babcia się poczęstuje? A żeby ci dał, to on cię No, poczęstuje. daj mi, do buzi mi włóż. Nie do buzi, czekaj, z ogonkiem to nie wiesz. No poczęstuj babci, daj do buzi babci. O, jakie pyszne. Takie pychotki. Już, babcia się nadła. Już starczy babci. O, jeszcze raz. O, już, babcia się nadła. Już dziękuję. Już dziękuję. Ile dajesz? Już, zamykamy. Adasia, mina. Powiedz mina. Bardzo dobre poróweczki. Adaś, mina. Ale już drogie 25 zł. Cały czas były drogie. Cały czas. Najniżej wiesz ile kosztowały? 18 zł. A kto to tak beknął? Kto beknął? A powiedz mina. I skarbuś babci. Który to jest skarbuś? Ten skarbuś. A mina? Czesia mu kiedyś jabłko przyniosła, to też podgryzł tak, wiesz, no nie tak dużo, ale